Хәерле көн, йыр һөйүсе дусларыбыз. Сәлам. Без виртуаль алып барышлар. Мин Тамян. Һәм мин Розалия. Һеҙҙе сулпылар тапшырыуында Сәләмләйбеҙ. Без бөгөн Сулпылар 2024 йыр-моң бәйгеһенең беренсе тур катнашыусылары менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. Быйыл бәйгебеҙҙә ҡатнашырға 7-12 йәш йырсы теләк белдерҙе. Шуларҙың 44-ө генә беренсе турға үтте. Республиканың төрлө төбәктәренән килгән йондоҙсоҡтар жюри алдында тере тауыш менән сығыш яһай һәм иң көслөләре икенсе турға үтә. Ә йырсылар араһында иңеңдәрҙе һайлап алыу бик еңелдән түгел. Беҙҙең хөрмәтле жюри был эште бик яуаплы башҡарҙы. Иң ғәҙел, иң ижади, иң профессиональ жюри. Әйҙә танышайыҡ. Әйҙә. Заһир Иҫәнсурин, Хөсәйен Әхмәтов исемендәге Башҡорт дәүләт филармонияһы солисы, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы. Гөлнара Ҡаҙаҡбаева, Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры актрисаһы, Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы. Рим Рәхимов, Башҡорт дәүләт опера һәм балет театры солисы, халыҡ-ара һәм республика конкурстары лауреаты. Жюрилар менән таныштырдык, ә хәҙер бәйге шарттарын аңлатып үтәйек. Тауыш биреү беҙҙә сулпыҡайҙар ярҙамында үтә. Һәр жюри ағзаһында 5-шәр сулпыҡай бар. Бер сулпы бер мәрәйгә тигеҙ. Жюри ағзалары берҙән алып 5-кә тиклем алдарында торған ҡумталарға сулпы төшөрә. Икенсе турға үтер өсөн ҡатнашыусыларға 12-нән күберәк мәрәй йыйырға кәрәк. Бына шулай. Бөгөн беренсе булып Айдан Хәйдәров сығыш яһай. Айданға 8 йәш. Ул йырларға, китап уҡырға, шиғыр ятларға ярата. Әкиәттәр һөйләй һәм тәмлекәстәр бешерә. Маҡсатым яңы белемдәргә ынтылыу ти ул. Айдан, һиңә матур итеп сығыш яһарға теләйбеҙ. Конкурс турына тырышлыҡ ҡылырға кәрәк булды. Илемде, еремде яратҡанға йыр бүләк итәһем килде. Һеҙгә оҡшар тип өмөтләнәм. Минең музыка уҡытыусым Закирова Әлиә Фәрит ҡыҙы йырларға өйрәтте. Бик актив талатсам һәм минең иң яратҡан уҡытыусым. Минең талисманым бар. Әсәйемдең фото һүрәте. Ул һәр ваҡыт минең кеҫәмдә. Йыр минең өсөн йөрәктән сыҡҡан. Әжәди имеш, үземдә сәхнәдә бик иркен туям, сөнки йырларға бик яратам. Башҡортостан Татарстан аша, Ырымбурзар ерен ҡосаҡлап, Ак йылға хөтөшә иделеме, дуҫлыҡ хөрмәтеңә йыр йырлап, биш бүләк бәләбей Абдуллалар, туймазы ютазы йәрмәкәй, шорам баулы мөслим бокалылар, минзәлә оптаны шазнапай, биш бүләк бәләбей Абдуллалар, туймазы ютазы йәрмәкәй, шорам баулы мөслим бокалылар, минзәлә оптаны шазнапай. Бәзем бабакай зар, ошо йырҙы һайлап алғанда, Ак буйында кибылағын табып, ауыларда нигеҙ ҡалғанда, биш бүләк бәләбей Абдуллалар, туймазы ютазы йәрмәкәй, шорам баулы мөслим бокалылар, минзәлә оптаны шазнапай. Биш бүләк бәләбей
ташлы туганлыкка, мәңге янмас күпер калганда. Биш бүләк Бәләбей Абдуллалар, Тимазы ютазы Ягмәкәй. Шагын бабы Мөслим Бакалылар, Минзәле Октаны Шазнабай. Биш бүләк Бәләбей Абдуллалар, Тимазы ютазы Ягмәкәй. Шагын бабы Мөслим Бакалылар, Минзәле Октаны Шазнабай. Барыбыза нинди булганда, барыбыза нинди уңганда, барыбыза без бит туганда. Güzel başla. Айдан афарин еті буын елығы теген ер-ерланы бізге ол өзінің туймазыла әргәһендә орнашқан. Сынлап та кеше өзінің еті буынын білерге тиеш. Һәм мин ойлайым, ниндәйдер кимәлдә бұл бик мәғәнәле йырҙарҙың береһе тип. Һәм Айдан шундай үҙе һиңә нисә яшь Айдан? 7, ой, 8. 8 яшь, молодец. Ошо бәләкәй булуына ҡарамаҫтан, шундай бәләкәй генә сынапта артист, һиңә киләсәктә лә уңыштар теләйбеҙ. Һин афарин. Рәхмәт. Aydan, hauma. Biz Римнан Aydan'dı беләбез, evet. Ул беренче тапкыр түгел, сулпыларда. Афарин, молодец. Үсешкәнһең, үсеп килгәнһең. Тавышың да ныгынган. Әгәр дә икенче тапкыр килгәндә йыр һайлаһагыз, мин һиңә актерлык осталыгын күрһәтү өсөн берәй шундай шаян йыр һайлар инем һинең өсөн. Сөнки һин ошо итеп сак кына бей башлаһаң, һин шундай кызыҡһың, һиңә ҡарауыш, сөнки һиңә ул ныҡ килешә. Шул йырҙы алмаштырыр инем. Икенсе тапкыр. Ә бына бөгөнгә был йыр һиңә бик килеште. Афарин. Рәхмәт. Молодец. Дөрөҫ, әйтәләр минең коллегаларым. Һинең тауышың сыңлап та элекке йылға ҡарағанда таҙыраҡ йырлайың. Һәм дә тауышың үҫте. Шуның өсөн алға үҫештәр һиңә теләйем. Уңыштар. Рәхмәт. Рәхмәт үҙеңә. Шағын баблы Мөслим Бакалылар, Минзәле Октаны Шазнабай. Сираттағы ҡатнашыусыбыҙ Илеш районынан Вадим Вәлкәев. Вадимға 10 йәш. Ул синтезаторҙа уйнарға һәм йырларға ярата. Радик Юльяҡшиның йырҙарын яратып тыңлай. Бер ҡасанда бирешергә ярамай ти егет. Уңыштар һиңә, Вадим. Киләһе турға мин вокал етәксеһе менән әзерләндем. Аднаһына 4 тапҡыр йырланым. Мин еңергә, матур итеп йырларға теләйем.
Вадим. Сәлем. Тағын да шуны әйткім келе, аранжировка бабайдарға эшленген. Теге бабайдар, әбейдер, қонақта тұрып, ерлайдар. Адағанда еще ритунута эшле, еще яйырақ. Кете, шуға, бұл аранжировка не келешмей. Нисік ерлай алдың, шулай ерланың. Мында ғайыбың юқ. Әйткім келе, мына таушың, уртала неестественно яңғырай. Өскемін хәң матур, рахмет, оңыштар хеңе, шүгіллән. Вадим, мен әлі аранжировкаға келгенде, енің үшін нұқ яй болған хамақ, тезләткі келді ерді саққына. Шулай болуға қараматтан, ен бек яқшы ерланың, таушың шул теклі матур, ерлауыңды ташлама, һәм икенсе турға үтһәң әгәр, ердарыңды алмаштырыға тырыш, ярай ма? Мұна әлі ұшынды ерді ерланың яйғына, икенсе тапқыр келһәң бірей тиз шундай дәртлерәк ер алып кел. Біз хине икенсе яқтан да күрге келе. Ярай ма? Һөйләштек ме? Рәхмәт һиңә, уңыштар. Вадим, мен Рим ағайыңмен келісіп етмей, менге оқшаны. Сынлап та Рим Хасановтың бұл классик ері біздің халықтың ең матур хит болған ердардың бірігі. Сынлап та бұл ерда сейт яқта қайдандыр одақ яшап, өз яғын ағынып ерлаған ердардың бірігі. Ол бәлкі сын кискіхін олтырып, бәлкі қонақтан оңдыр яйлап олтырып қына, бәлкі көйлеп кіна ерлайдыр. Теге зор сахнаға сығып, көкірек керіп қысқырып түгіл, сын ағынып қына ерлаған ағашлы ердардың бірігі деп қарайым. Һәм Вадим 10 яшына бик яш бұл ерісін. Шулай болуына қарамастан, бұл ерді яңлышмай атқарып көтеріп сақты. Һәм тауышына келгенде, ысынлап та қайбір орындарда бәлкі тұнық іштелелер. Сүнкі бұл ердің диапазоны зор. Балалар үшін бигірек та зор диапазон ханала. Мен Вадимға 5-лі қоям, һәм афарин деп айтам. Вадим. Әсираттағы қатнашусыбыз Өфі қызы Алһау Камалова. Алһауға 14 яш, ерларыға, бейерге, башқұртса ердар тыңларға яратамтый. Хыялы артист болырға. Бик матур хыял, уңыштар юлдаш булһын. Сулпылар конкурсында катнашуыбызды беренче турга үткәч кенә белдек. Сөнки әсәйбез безгә әйтмәенчә видеоны ебәрде. Мин башкорт киемендә килдем. Учалы кылыгы язылган. Без әле кунда яшенек, ә хәзер Өфөлә. Мин жюриларда куркмайм, сөнки бәләкәй сактан йырлайм. Атайымдың моңлы йырдарын тыңлайм. Башка конкурсанттарга алга һәм алга теләйм. Башкортстан тәуган ерем, йырлы кайындар иле. Кашкан гору таудар, кылганы дала иле. Кылганы дала иле. Башкорт
Ичте. Алхау, шул тиклем йырың үҙеңә килеште. Мин һиңә шул тиклем ышанам һәр бер һүҙеңә, һәр бер ҡыланышыңа. Һине икенсе турҙа күрербеҙ тип ышанам. Һәм мин һиңә икенсе турға бөтөнләй икенсе образ менән килеүеңде теләйем. Рәхмәт һиңә, молодец. Ысынлап та Алһыу, афарин. Бик матур йырланың, бик дәртле. Был Рәхмәт һеҙгә бик ҙур. Хәдис Сағай Ганиевтың репертуарынан ысынлап та дәртле булды. Йырлауың матур булды, тауышың көр. Күп әйтеп тормайым. Икенсе турда күрешербеҙ дип ышанам. Рәхмәт һеҙгә. Күрдегеҙме? Мин дә әйтәйем инде. Һиңә лә йөрәктәр ҡалды. Алһыу, һин шаян ҡыҙыҡай. Мына шундай артист кеше булырға тейеш. Оялмай, һөйләшә, бейей. Һин бейеүсе лә булаһың, актер да булаһың. Бер нисә кәңәшем бар. Мына йырлаганда адағы ноталарҙы, оҙон ноталарҙы, һин һуҙаң ушулай тара-да-да-тара-та, әҙерәк уларҙы тара-тара-тайра-та, тара-тара-тайра-та. Улар йәшәргә тейештер. Аңланыңмы? Аңланым. Афарин. Көтәбеҙ һине икенсе турҙа. Алла бирһә. Көтәбеҙ. Афарин. Өсөнсө турға тоже киләмен. Һуңғы ҡатнашыусыбыҙ Өфө егете Әмир Кәримов. Әмиргә 10 йәш. Ул йырларға, бейергә, компьютер уйындарын уйнарға ярата. Радик Юляхшинның Роза Гөлөм, Уфтанма йырын яратып тыңлай. Киләсәктә блогер, артист булырға хыяллана. Әмир, ҡаушамай ғына матур итеп сығыш яһауыңды теләйем. Беренсе турға үткәнемдә миңә атайым хәбәр айтты. Мин бик тә кыуандым. Сулпыларда мин беренсе тапкыр нык әзерләндем. Сәхнәгә сығыр алдынан атайым менә, әсәйем миңә курыкмайынса күңелеңде биреп йырларға әйтәләр. Башка конкурсанттарға мин тулҡынмаҫҡа һәм уңышлы сығыш теләйем. Күкте еңеп бәс калдырды ак самолет. Хыялдарда шулай бейик койрык ялыю. Әммә бәгін дармандарда бирешмәс тәртип. Нигә әле максаттарға ирешмәскә тип. Самолет, самолет, ашкынып тибә йөрәк. Самолет, самолет, ынтылып яшәү кәрәк. Ак самолет болоттарға инеп юғалды. Ә күңелдә оскондыр ғозбәр осоп қалды. Самолеттың пилоты ла бала сағында. Қыйыл-қыйыл йөрөткәндер күк турағында. Самолет, самолет, ашкынып тибә йөрәк. Самолет, самолет, ынтылып яшәү кәрәк.
Амир, афарин, афарин. Шундай матур йырды айланың. Дәртле генә йырланың. Миңа охшаны. Афарин, уңыштар һиңә. Давай, дерзай тип әйтәм. Рәхмәт. Әмир, ысынлап та, йырың үҙеңә шул тиклем тап килә, һиңә шундай матур бейеү ҡуйғандар. Тик мына ҡулың менән самолет тип күрһәтәһең бит, evet. Ошо итеп, берҙе күрһәттең, ҡараның, һәм артабан бында беҙгә ҡарап йырлай, яраймы? Һин оҙаҡ ошайып тораһың да, зиһенең таралып китә шул ваҡытта. Күҙҙәрең яна, йылмаяһың, матур бейейһең, текә генә бейеү ҡуйғандар һиңә. Текә генә егетһең. Афарин, йыр ҙа һиңә ысынлаптан ныҡ килешә. Молодец. Әмир, афарин. Миңә лә бик оҡшаны был эстрада йыры. Баштан аҙағына тиклем ҡуйылған, матур бейеү менән башланың. Һәм миңә лә оҡшаны Рәүф Сәлтәшевтең күп йылдар яңғыраған йыры. Һинең тауышыңа ла килешә. Уның да тауышы шундай йомшаҡ ҡына булды итенде. Һәм һинең дә тауышың шулай килешеп тора. Һәм хатта һиңә мына конкурсанттар араһында стюардесса ла бар, Рушана исемле ҡыҙ. Стюардесса кәрәк. Күренеп тора, уҡытыусыһы бик ипле генә итеп эшләгән, тауышын боҙмай, теге ҡысҡыртмай, ул бик мөһим. Йырсы өсөн йырсы йырларға тейеш, ҡысҡырырға тейеш түгел. Шуға күрә һиңә лә һәм һинең уҡытыусыңа ла афарин тип әйтәбеҙ һәм уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Самолетын ак ҡойроғо тиҙен таралды, күңелдә күкрәк тартҡан бер уйҙар алды. Сулпылар 2024 конкурсының бөгөнгө эфирында сығыш яһаусыларға афарин ғына тип әйтәбеҙ. Ә хәҙер һөҙөмтәләрҙе билдәләп үтәйек. Икенсе турға Вадим Вәлкәев, Алһыу Камалова һәм Әмир Кәримов үтте. Ҡотлайым һеҙҙе. Айдан, кәйефең төшмәһен. Һиңә бер генә мәре етмәй ҡалды. Уңыштар һиңә. Ә беҙҙең эфир аҙағына ла етте. Һәр йәкшәмбе сулпыларда осрашыуҙы көндәлек тәртипкә теркәп ҡуйығыҙ. Хушығыҙ! Уңышлы, йырлы-моңло көндәр һеҙгә.